Et le rivage, toujours si calme, attend. Les lames, puissantes au large, soumises à l'arrivée, s'aplatissent pour le lécher. Le village se fait happer par la nuit, escamoté comme un mouchoir dans la manche du prestidigitateur, donnant le sentiment que quelque chose de surnaturel vient de se produire. Des chiens hurlent à la cadence de mes foulées sur le sable, de nombreuses foulées entre la cabane où je me suis caché avec la petite et la lisière de l'océan. Ils sont plutôt amateurs et jappent sans conviction, roquets oisifs à qui on n'a rien demandé. On ne peut pas leur en vouloir. La garde, ils ne sont pas payés pour cela. Je les ai réveillés en bondissant de ma cachette, alors ils font quand même le minimum. Ils ont senti ma peau de citadin, mon tabac étranger du marché noir, le savon importé de même provenance, la senteur goyave de la petite sur mon dos. Ma douce. Son odeur d'enfant joue à cache-cache dès que je tente de la renifler. Les chiens détectent toujours ce parfum insolite de l'innocence. Contrairement à ce que l'on pense, les coupables n'ont pas d'odeur. Ils sont comme vous et moi. On ne peut pas savoir. Des coupables, il y en a plein les rues. Je ne m'affole pas pour une meute de chiens errants, je n'en suis plus là. Le poil hérissé, la bave mauvaise, mais pas le genre à mordre des hooligans de pacotille. Et même si les plus intrépides d'entre eux se sont entraînés dans la journée à « tu me mords, je te mords », ils ne peuvent nager et jouer de la mâchoire à la fois. On n'a jamais vu de chien se battre dans l'eau. Le danger vient des aboiements, les chiens jappent rarement pour rien, les vigiles et les gardes-côtes le savent. Je ne me retourne pas, pourquoi pivoter? À ce stade, je n'ai pas de plan B. Devant toutes les falaises où le destin m'a acculé, je n'ai jamais fait demi-tour. La falaise la plus haute, la plus belle, la première, j'ai foncé vers elle à l'âge de 28 ans avec Oa, ma femme, ma beauté. Mon père, quand il apprit la nouvelle de notre union, me lança au visage, à la manière d'une claque, le mot « pureté », comme dans « pureté de la race ». À l'exception de ma mère, tout le reste de la famille, frères, sœurs, s'est rangé derrière mon père. Toute une lignée de pseudo-aristocrates qui mâchent le mot « pureté » avec l'acharnement des broyeurs de chic à se défoncer les mandibules quand leur noblesse se résume à quelques titres sur papier. Pureté ? Qu'est-ce que la pureté? L'assurance d'attaches exquises, d'oreilles très fines et de cheveux aériens? Que leur vaut à présent toute cette pureté de sang quand la Révolution a révoqué l'ordre du dragon?